Betemu baru kitai bala peninga ba ruai channel Panggau Libau TV. Baka selama jam cherita kitai ayan ba ruai jam cherita kitai pansut maya iya aku pansut ke ruai sigi nadai pukul bukai enti enda pukul lapan malam. Nyadi ke sekali tu aku udah bejanji enggau kitai kemari betul aku deka nusi ke cherita antu uhh sapa ke takut takut ke buyan buyan anang ninga malam tu pagi pegila baru kita ninga iya uhh cherita tu dikirum ke kaban Helen Bintang. Da nya dikirum ke iya eh di tapis iya da nya baru iya ngirum ngagai Tan Sri Tun Raja. Ditu aku nusi macha nyerita ka kitai. Kekadang deh wai mimpi tu tau nyadi nyata tang tau mega enda. Bisi orang ngarap ke mimpi lalu bisi mega orang narap ke mimpi. Amm aku kala ninga kaban aku madah iya kala mimpi diberi orang numur lumur. Sekali lurus deh numur nya iya anang ngingat nempat iti numur. Beli iya. Enda kena nyeh. Nya aku madah tadi kekadang mimpi tu ulih arap tu kena bisi mega aku ninga uhh kami sama gawa suba indu ibu cleaner nya ke nyapu ngemas ngemas office kami suba. Iya bemimpi meda numur kerita iya beli iya kena. Nya nya ku aku tadi kadang kadang mimpi tu arap tau kena arap. Ketegal ari mimpi meh utai tu tadi. Temu lalu ngujungka orang ke empu rumah sewa nya ditangkap polis. Laban bukti bisi dikena membuktikan orang ke empu rumah nya amai udah ngerejaka pengawa ti udah salah ba sisi undang-undang kitai ba Sarawak ditu. Nyadi mancha seduai Yani tu tadi baru bulih pengawa tauka kereja ba negeri. Kitai ga nemu dewai pama baru keterubah datai ba negeri. Sigi nadai jalai bukai endur diau. Ti kompeni nya nadai nyediaka endur diau. Sigi ngiga rumah siwa meh. Taun 2001 maya nya bedau mayuh rumah siwa rumah batu baka ke diatu. Maya nya mayuh rumah siwa baka rumah kayu deh. Dia mancha seduai ani tu tadi. Bulih siti rumah siwa, rumah kayu. Enda gentu besai, enda gentu mit. Nyadi seduai lalu nyiwa ba rumah nya. Tuan ke empu rumah siwa nya Melayu ku cherita. Ooh nama deh sebulan dua seduai iya dia nadai utai menawa nadai utai ngachau. Seduai ke diau ba rumah siwa nya dia baka selama. Rumah orang ke empu rumah siwa nya enda jauh ari rumah seduai nya. Dipeda sema ku jaku mina bentara betakah ke jalai alun jalai raya. Bisi deh malam siti. Mancha tu laun pulai kereja laban iya ka ngambi OT. Emm ti ngelama tu mancha pulai kira jam semilan tauka sepuluh malam pia baru iya datai ba rumah. Dia meh bini iya nya tadi nganti laki iya ke pulai gawa benung tudah tuai ke nyinuk meda TV ba bilik besai dia. Dia tenda mukai mukai ko jerita. Ada enda tekenyit ani tu tadi. Laban nadai ngadang tak bisi orang ngetuk pintu seduai iya. Pintu bilik besai mua penama ari luar nyin. Laban ti ngelama tu enti laki iya laun pulai ngambi OT baka malam nya sigi bisi didinga munyi van ke nganjung pekereja. Munyi enjin iya, munyi orang ngebak tauka nikup ke pintu van nya. Tu tak nadai. Tumbuh tengetuk pintu nyapa ngangau pan nadai. Ani lalu bediri. Ati iya dua tiga ka muka pintu nya. Buka. tau ke enda. Dibuka nangi ke nya orang bukai ke deka ngachau legi lalu ngemedis ke iya ti bediri ti kediri aja ba dalam bilik nya. Enda dibuka nangi ke nya laki iya ga baru pulai gawa malam. Benung deh tudah tuai ke agi degi-degi bediri ba mua pintu nya dia. Dia sekali didinga baru ga munyi pintu nya. Nyaris amai pandam orang ari luar munyi ke teberumpang pintu nya tadi. Tenda liat ani tu tadi ko jerita. Lalu buka iya pintu nya laban ka nentu ke sapa nyau bangat ngeraya nya mandam pintu bilik munyi ka pecah. Dia sekali ani meda. Pengudah iya ngebak, pengudah iya nukang ke pintu, iya meda tak ayas-ayas siku. Apai tuai orang ko jerita. Gaya apai tuai nya tak baka orang kelia suba ke agi bekena ke sirat enggau baju kulit tekalung baka nya. Munyi ku jaku kemaya hari diatu duai baka orang zaman purba suba. Diperatika ni nadai iya ngelala petuai orang nya. Buk iya panjai naka berang. Buban. Lama iya merening. Dia dikena mukai-mukai ani tak tekenyit. Amai-amai ku jerita. Nyu semuti kena pansut ari kerubung pala leka mata iya bai tekenyit meda utai ke dibinching ke dipegai apai tuai nya tadi. Tak pala mensia ke agi neritik darah kaki apai tuai nya nyau agi dibalut darah dibalut tanah. Meda pia tadi sekali ani tu. Tak alu ka nyerauh, manjung, ngemegau ke orang ke ba semak rumah nya dia. Tang meh tenda mukai-mukai tak bedau sempat mia merangap ke nyawa iya nya tadi ka manjung. Dia dapei tuai ke megai pala mensia nya tadi. Tak alu terebai nuju mua iya ke bediri dia ba mua pintu nya. Nya kalu ngujung kani tu tadi. Alu telentang lentang-lentang alu enda nyadi maya ka nyerauh nya tadi. Gaya petuai ke terebai alu nuju iya. Dia ani maya iya ke rebah sempat iya berati ke petuai nya tak terebai baka ayas baka asap benung laju alu nuju ke dapur pansut ari ujung bilik nyin. Taja pan ujung bilik pintu ujung bilik seduai ditambit ditikup tang apai tuai ke terebai nya tadi tak ulih ngelebus alu tembus lesap nadai dipeda ani agi. Tekala nya mega ani tekenyit tak ninga laki iya mancha alu nyapa ari tengah laman rumah sida iya. Apuuh nya nama gedi nyu gali lelakak bedia bah. Tengah jalai penama bilik tu. Ko mancha ga nanya bini iya ni kagi lelakak gali enda nemu utai nya tadi baru udah nyadi. Tak asai ke bula asai ke mimpi ka sambil mua iya iran. Meda ani enda ati nyaut laki iya dia mancha pan lalu mansang ga ngangkat ke iya. Ani pan lalu bediri dia mancha pan lalu nikup ke pintu. Iya nama ulah dibah. Nama mua adi baka nya? Ko laki iya ga nanya baru. Ani nyaut madah kediri baru dani tinduk ku iya. Nya meh gaya iya baka kelembau dipeda ku iya ga. Kena iya ngelalai ke utai nya tadi. Iya enggai madah ke laki iya. Au mancha penalu mandi ani penalu angkat ga. Ngangat ke lauk nang sigi udah mansau sambil jari ke kachau ba dapur dia sambil mata iya nyau gegining ke merati ke utai nya dia. Ani iya agi takut ke batang bendar iya laban utai ke dipeda iya nya tak suah bemain ba mata iya. Malam nya maya ani ke tinduk. Dia iya tak bemimpi meda asap mayuh amai terebai ngelingi rumah siwa seduai laki iya dia diperatika iya. Dani pagi nya lama ani tu iran dalam mimpi iya beratika mimpi iya nya. Iya tak bemimpi meda rumah seduai laki iya tak dibalut asap. Nyu nadai dipeda rumah nya dia sema ku jaku laban kena lindung asap. Pengelama seduai ke diau ba rumah siwa nya, nya meh keterubah iya Ani bulih mimpi ti chukup nyelai baka nya. Agi ke engka ke sebulan dua nadai kala iya bulih mimpi ke nyelai baka nya. Nyadi dia deh bisi siti malam, malam nya malam hari empat ko jerita. Mancha laki ani udah lama dulu tinduk ba pangking laban ke lelak bai gawa. Ani agi bedau agi meda TV iya ga cherita manah bendar malam nya. Jam maya nya kira meh pukul sebelas setengah malam pia meh. Dia lebuh ani tu ke duduk dugau dugau nunga TV nya dia tadi. Dia dikena mukai mukai. Idung nya pan lalu tesium ke bau tai. Tak nyengat ba idung iya. Bendar ani tu ka nentuka ari ni penatai utai ke bau nya tadi. Iya tak nangi enggai ke rumah siwa seduai tak angus. Pia ku ati iya. Dia mani tadi pan lalu angkat iya padam ke TV iya. Iya pan lalu bejalai begadai-gadai belubah-lubah ke dapur kin. Sereta iya datai ba pintu pangking, dia ani tukar limpang ngerak laki iya. Tang meh tak bedau sempat iya tama ke pintu ke pangking kiya tadi. Dia iya tak ninga munyi orang. Tak bisi batuk ba ujung bilik sida iya dia. Meda pia enda agi iya ngerak laki iya tadi. Iya pan lalu begadai gadai gadai nyingkang ngagai tunga mua jenila ujung bilik seduai iya. Sereta iya datai dia, dia iya pan lalu nilik seling lubang penjan nya tadi. Nyadi utai ba belakang rumah seduai nya terang laban ke bisi lampu diidup ke ti lebuh maya malam hari. Makin balat agi bau utai nya tadi disium idung ani. Diperatika ani nadai ga meda orang dia. Tang meh tadi iya te bisi ninga munyi nyawa orang batuk nya utai ke digiga ani tu. Nyau meh pemuas muas ke nilik ke kiba tilik kanan. Dia iya tak tepeda ke asap datai ari pun pisang nyin belakang kin agi. Enda asap nya kelalu tebal mimit asap baka kitai ke nginsap nya tang bisi asap. Asap enda balat diperatika ni amai-amai. Dia deh mina senaya lampu aja ke bisi nerang ke utai nya kin laban ke jauh deh. Nyadi ba nyin bisi siti pun pisang besai sereta umbas iya peninggi. Daun iya besai, buah iya lebat. Kena mukai-mukai. Dia deh ani tak tepeda ke orang ke empu rumah siwa seduai iya nya. Tak benung baka ke ngadu-ngadu ke utai nya dia ba tanah ba baruh pun pisang nya. Bisi nabur-nabur ke bungai, bisi nya nungkun lilin tauka bisi nunu utai. Utai ke tunu petuai nya tadi nya ke benama kemenyan. Kemenyan nya ke disiu mani tadi laban maya petuai nya ke nunu kemenyan nya tadi. Dia deh ribut betul bendar alu muput ngagai tunga rumah siwa ke alai ani enggau mancha tu ke diau dia. Kira umbah seh pengelama. Dia ani meda petuai nya pan lalu mulai kediri ngagai rumah ke seberai kin. Nadai mani tu nyangka utai nama-nama. Dia ani pan lalu nyau ga mulai ke diri empu ke pangking lalu tinduk. Pengudah ani ke meda apai tuai nya deh wai. Iya tinduk, iya lalu bemimpi. Iya bemimpi meda mayuh amai darah ba sebelah dinding bilik seduai nya dia. Nyu mechachir. Bisi nya ba papan da alai berindik. Alit ati ani meda utai baka nya. Dani iya pagi lebuh seduai melaki bini ke betunga ngirup pagi, ani nusi ke mimpi iya demalam ngagai laki iya. Mancha mina nyaut semina main tinduk aja ku iya anang nganggap utai nya amai ku iya ga. Udah ke tembu ngirup makai penama semua dia mancha pan lalu nyau ga nurun kereja. Laban van ke ngambi sida iya pan udah datai. Nyadi. Nyadi tinggal ani kediri ba rumah nya dia. Iya ga rumah nya nyelai deh. Ti maya siang hari nadai rumah nya menawa nama-nama. Tang ti maya malam pama udah berengkah pukul 12 tengah malam jaga. Sigi berengkah meh bala antu bedalam rumah nya begau. Nyadi mancha tu ku jerita iya sigi nadai kala bulih mimpi ke nyelai-nyelai. Tang meh ani tu bidik amai. Ka endar ga bulih mimpi kena manah ba rumah nya tadi. Bisi deh malam siti bendar mancha tu ngerak ani. Laban kani tu nyau ngigau iya remban. Tinduk sambil nyabak. Iya nyabak tang mata iya pejam. Nyau ke pemuas-muas nya tadi, nya baru laki iya ulih tegerak kani. Lebuh ke ditanya nama kebuah iya ke nyadi-nyadi nya ngigau nyau sabak-sabak, dia Ani Nusi iya madah kediri meda siku lelaki mati dibunuh orang ba dalam bilik nya. Tang ba dalam mimpi ani nya, lelaki ke mati dibunuh nya rauh-rauh ngangau ke nama ani minta tulung iya. Sambil iya meda lelaki nya dirit orang ari tengah bilik nyin ngagai ujung bilik lalu pansut ke tanah ke belakang kin. Nyadi ba dalam mimpi nya, ani tu tadi meda utai nya iya duduk ba bilik besai dia ke selalu alai iya duduk meda TV lebuh maya nganti laki pulai gawa. Nya iya ke nyabak laban iya takut. Nya iya ke nyerumban tadi. Meda jam mekang-mekang bendar alai ninduk kediri dia ani lalu angkat berapi iya lalu nyediaka pemakai seduai iya laki iya pagi nya. Alu nyediaka bekal dibai laki iya gawa. Mimpi nya bangat enda ulih kelimpangka ni ari runding iya. Tak sehari-hari nya mih iya ingatka mimpi nya. Ari nya tadi Ani udah bisi ngasaika enda nyamai ati diau ba bilik dia. Iya ngasaika bilik nya sigi bisi utai nguan tak baka ke berantu. Malam siti, ku Ani Tun Usi, jam maya nya udah pukul dua pagi. Iya udah tinduk. Tang iya angkat ka kemi. Nyau mih iya kemi ke jamban ke kin tadi. Pansut iya ari jamban nya tadi baru ka mulai ke diri empu ke pangking baru ka nyingkang. Dia sekali ita ninga munyi orang ba mua pintu ujung bilik nya dia. Nyau munyi mersis sambil munyi orang ke keti menya ngeram ke nyawa iya. Sereta ni tu tadi merening ngagai tunga munyi nyawa nya, dia ditenda mukai-mukai. Munyi ke merengung nya tadi pan lalu mindah ngagai tunga mua jenila ke alai ani tu kala nilik orang ke empu rumah nya suba ke bisi nunu kemenyan ba tanah semak pun pisang nya din. Sekali ani tak meda. Mata dua iti mirah chechinang terang amai manchar ke dalam bilik dapur kia baka ke benung merati kani nya tadi sambil ngeram bunyi iya. Nya meh tudah ani tukuh jerita tak alu nyau mia belawa nuju ke pangking kin sambil enggau panjung-panjung rauh-rauh nya tadi. Sereta iya datai ba pangking. Ani pan alu kechit alu ninggang laki ke benung tinduk enda nemu utai nya tadi. Nya meh laki iya nyun sugau ke tebamba ko jerita. Meda ani tu nyau enggau sabak-sabak merap laki iya sambil nunjuk ke jari ke dapur kin madah ke bisi meda mata antu. Dia laki iya pan lalu angkat. Nyau seduai iya ngabas ke dapur kin bejalai belubah-lubah. Ani entudi ari belakang laki iya. Dia meh lebuh maya seduai ke nyubuk begadai-gadai nguji nilik mata antu ku Ani nya tadi. Sekali. Tak tekenyit seduai melaki bini te nyau beberap. Ani nyu nyerauh. Laban tekenyit ninga pintu bilik besai seduai nyu munyi kedeka terumpang dipandam orang ari luar nyin tadi. Ani madah ke laki anang muka pintu nya. Mancha majak ga ka kin laban ka nentu ke sapa orang nya. Majak mani tu narit jari laki iya tang laki enda mending utai ku iya. Nyadi Ani lalu belalai dalam pangking laban iya nyau ingat ke maya keterubah iya ke ninga munyi pintu seduai suba kenyau ke terumpang dipandam orang ari luar nyin. Iya alu ingat ke apai tuai orang siku ke megai pala ke udah penggal bedarah neritik nya. Sereta iya ingat ke utai nya, dia ani tu tadi pan lalu pansut baru gaya ari dalam pangking. Sekali ani meda laki iya manja. Sigi udah tegali lakak-lakak ba mua pintu dia. Sereta pintu bilik besai seduai udah telenga tetukang besai. Lalu jampat Ani tu napat ke laki iya. Peda iya laki iya nyau luput. Ani pan lalu berumban nikup ke pintu nya baru. Dia meh tudah Ani duduk dugau-dugau nguan laki iya ke luput sereta nganti siku nya ke ngeleda. Benung iya ke dugau-dugau nya tadi, ati iya kapa ngira wai. Tang naka penakut mamai iya nya taja pen pintu udah ti tambit iya. Pia ke iya nyabak, pia ga jari iya nguji ngusak-ngusak tubuh laki iya ngicha ke laki jampat agi ngeleda laban iya ke takut. Dia deh sekali da agi. Ani tu tak ninga munyi kukut utai tak ngeramak dinding luar rumah seduai nya dia. Sambil enggau munyi ke merengung nya tadi. Utai nya maya nya nyu bechampur aja munyi. Tang Ani bisi ninga munyi nyawa petuai siku ngangau ke iya. Ngangau ke nama iya meh nya. Ani. Oh Ani. Pia ke munyi nyawa nya didinga ngangau ke iya. Baka ke ngasuh Ani tu mansang ngagai ujung bilik kin laban munyi nyawa nya tadi datai ari dapur nyin. Tang nyemetak amai ga munyi nya ngangau ke nama iya. Ani. Oh Ani. Oh Ani. Mansang kitu dulu deh Ani. Pia ko munyi nyawa nya. Taja pen semina ayas-ayas aja tang nyemetak ngangau ke nama iya didinga pending iya. Nya meh ke ngasuh ani tu nyau bendar agi gia nyabak nyau gali manah iya dia sambil merap laki ke agi luput. Utai didinga ba luar din majak ni ngeramak ngeraus ngena kukut ke tajam dinding rumah sewa seduai iya nya ni ke munyi ukui nyu nyalak menya eh macam menya dia. Nyau deh pengelama lama utai nya ke memunyi. Engka nya bai kelalu takut meh kini. Dia ani pan lalu luput ngimbai laki iya dia. Maya ani ke luput nya tadi. Dalam separuh sedar tau ke enda sedar, ko iya ga nusi. Dia iya angkat, iya lalu bejalai belubah-lubah nuju ke dapur kin nitih ke tunga nyawa nya. Lebuh maya iya datai ba pintu ujung bilik, dia iya meda apai tuai ke dipeda iya ba pintu suba ke megai pala mensia ngena sirat enggau baju tekalung nya bediri degi-degi ba mua pintu dia. Alu ngangau ke iya mai iya bejalai pansut ke ujung bilik kin. Nyadi maya nya utai nya dia terang dipeda iya. Ani. Asai ke iya enda takut iya meda petuai nya taja pen iya nemu petuai nya kala dipeda iya suba. Alu bejalai mani pansut bejalai belubah-lubah nitihka petuai nya. Dia dia tak meda apai tuai nya alu ngetu ba siti pun pisang. Dia apai tuai tadi pan alu bejaku. Tulung aku ani, aku nyu chelap ba ditu. Mina bedi aja aku ulih minta tulung. Pia ku apai tuai nya bejaku sambil nunjuk ke jari iya. Ngagai tanah ke iya, ba semak pun pisang nya dia. Dia petuai nyepan lalu ayas beka asap alu lesap tama ke dalam tanah nya tekala nya dipeda Ani. Pengudah nya tadi, dia Ani pan lalu ngeleda ke iya ari ke luput nya dia. Sepi iya, iya tu udah gali batas tilam ba bilik pangking seduai iya. Dia iya meda laki iya duduk nunga iya sambil nya udah ngirup ai kupi ke baru udah digaga iya. Ani pan lalu angkat iya. Sekali iya meda ari nya udah tawas. Nemu nya ani ke luput nya tadi alu tinduk nyentuk ke pagi. Alai mandi dulu udah diregas lagi baru tuai nyamai berandau. Pia ku laki iya madah ngagai Ani. Sehari nya mancha enda kereja laban ke hari minggu. Sigi maya hari sida iya diau enda gawa. Haa tembu ke mandi seduai penalu duduk ga betunga ba mija dapur duai iya dia. Nama utai dipeda nuan demalam nyu ngujung ke di nyu luput? Pia ku Ani nanya laki iya mancha. Nemu deh, orang ke bendar ramai mandam pintu tua demalam nya kenyu baka kenyu ka teberumpang. Nemu nya siku apai tuai orang buk iya buban panjai nangka berang. Iya dipeda ku ngena sirat, ngena baju kayu tekalung baka nya peda aku. Dia aku meda iya tak bisi megai siti pala mensia ke baka baru udah dipumpung iya. Agi neriti darah pala nya. Lebuh aku ke ka nyerauh baik ke tekenyit alu ka nikup ke pintu tua nya baru. Dia aku meda iya tak alu terebai alu nuju nunga mua aku enggau tubuh aku. Nya ke ngujung aku nyu rebah telentang enda nemu utai agi. Laban gaya petuai nya dipeda aku, iya berubah malik diri nyadi asap. Alu terebai ngagai tunga ujung bilik tua kin. Nya gaya penerebai dipeda aku. Pia ko mancha wai madah ngagi bini iya. Ani nyu ngenung ninga iya nusi ke utai dipeda iya demalam. Dia ani lalu nusi ga malam dulu agi ari nya iya pan bisi meda utai ke sebaka ke dipeda laki iya nya. Reti iya. Diatu seduai sama udah meda utai nya. Udah nya, Ani lalu nusi ke mimpi iya ga. Meda apai tuai nya mai iya bejalai ke ujung bilik kin. Lalu nunjuk ke ba tanah iya ke alai pun pisang ke tumbuh nya. Dia Ani nusi ke utai ke dipeda iya, utai ke dipadah ke apai tuai nya. Ani mega nusi kediri empu suah bemimpi jai lalu suah mega dikachau utai. Enda tan agi ku diau ditu. Nyu nadai ngetu remban aku ke tinduk. Kekadang tinduk siang hari pan nemu remban. Nemu bulih mimpi jai. Dulu gi hari tu nya aku meda petuai ke empu rumah siwa kalai tuan nyewa tu. Nunu ke menyan alu bisi baka nabur ke bungai ba tanah semak pun pisang nyin. Sama alai tanah ke ditunjukka Petuai nya ngagai aku dalam mimpi aku demalam. Nya berengkah mai aku enda nyamai ati. Tu nya di empu ga kena enda patut ga di enda arap ke jaku aku. Ngelama tu ti aku nusi kumbai di mina main tinduk mimpi aja ku di. Ya ba runding aku manah tua pindah ari rumah tu ujung bulan tu. Nadai nemu diau ba rumah ke nyu berantu ke tu. Kemua sila nyu gila aku diau ditu. Pia ku Ani bejaku enggau laki iya. Ninga pia. Lama laki enda memunyi. Emm ti aku beratika mimpi di nya kada napi tuai nya ka minta tulung di kini. Nya iya madah ke di ari mimpi di. Ne pia ku runding di. Pia ku mancha ga. Madah nama minta tulung nama ku di nya. Ko Ani lalu bedau nangkap nama utai ko laki iya. Eii di tu lubah amai nangkap nama utai ko aku. Di nemu reti mimpi di nya apai tuai nya madah kediri bangkai iya tumbak ke ba tanah alai pun pisang nya kenu tumbuh nya. Kada ke iya bisi ditepu dalam lungun dalam sentubung kada ne iya tang semina ditumbak ke orang baka nya aja baka ke numbak kukui tubuh murus baka nya. Nya kebuah iya madah ka diri empu chelap lalu minta tulung di nemu di ko mancha ga madah ngagai ani. Ndai enti nyamai munyi kudi nya aku enda berani numbak ke bangkai nya dikena nentu ke mimpi aku nya amai tau kena. Ngai gila ngudi aku tu. Ko ani ga. Udah nya tadi dia mancha penalu telipon ngagai siku kaban ke sama enggau iya gawa bakih iya nya ke benama Bambang. Bambang tu indun, indun ari Kalimantan. Gawa dijaga mancha baka iya nya tadi aaa baruh ari mancha. Iya ngasuh Bambang nya datai ke rumah kiya. Suba ukai baka diatu ukai bisi maxim ukai bisi grab uber nya nadai taxi nya meh dikena mindah bejalai kiba kanan ti suba. Aaa bisi setengah jam pengudah nya dia Bambang pan lalu datai. Dia mancha lalu ngasuh Bambang tu tadi ngabas tanah ke belakang rumah sewa seduai bini dia. Ngabas Bisi antu tau ke nadai. Bambang nama deh ngira deh laban ke sigi orang ke bisi penemu. Pama iya udah macha ke puchau iya jaga tak sekali ngabas aja Bambang. Dia iya lalu madah keba baruh pun pisang nya bisi bangkai siku mensia lelaki ko iya. Ninga nya tadi dia seduai mancha pan lalu mai Bambang tama ke bilik lalu duduk ga berandau ba bilik besai nya dia. Ani pan lalu ngenah kai kupi ke sida iya tau mega utai dempa mega sambil ke ngirup kupi sambil ke berandau dia ani lalu nusi ke mimpi iya beberapa hari tu ke udah enggau macham meh mimpi iya sekumbang ke diau ba bilik nya. Lalu nusi ke mimpi iya demalam iya. Pia mega mancha lalu nusi nama utai ke udah nyadi demalam ti nuntung seduai bini iya ba bilik dia. Ninga pia, Bambang pan lalu madah. Apai tuai ke mati nya enda nemu ka minta tulung sapa. Orang ke empu rumah siwa tu madik apai tuai ke mati nya. Iya suah ngayan kediri ngagai madi iya nya ayan nyengenda tauka ba dalam mimpi. Tang madi iya enda ibuh enda peduli ke iya. Apai tuai ke mati nya nadai bini. Iya bujang tuai. Iya diau ba rumah tu Mati petuai nya suba nya alai rumah tu lalu dia adu ke madi iya lalu disiwa ke madi iya ngagai orang ke beguna ke rumah siwa baka seduai ditu. Tang pemati petuai tu suba ukai mati sakit pia aja ukai mati udah chukup maya iya. Tang iya mati dibunuh menyadi iya empu menyadi iya ke ke nyiwa keduai di rumah tu. Madik iya, ninding bini iya ke ngabas apai tuai tu ke benung sakit maya nya. Alu datai bini iya ngabas alu meri utai pemakai sereta alu meli ke iya ubat pan nama semua meh nya tadi laban iya ke sakit ba ditu nadai orang ngemata ngibun ngintu iya. Maya nya malam, udah bini nya tadi ke tembu berapi asi lauk semua, dia iya lalu nyau ga nganjung asi enggau lauk mimit kungkup apai tuai ke diau ditu tadi. Meda madi iya tu tadi meda bini iya nganjung pemakai ke apai tuai kitu laban rumah ke seberai nyin. Meda bini iya pulai ari rumah nya aaa. Nganjung lauk, nganjung ubat tadi deh. Nya utai ke pedis ati madi iya. Malam nya, lebuh maya petuai ke diau ba rumah tu benung tinduk laban ke benung sakit. Tambah mega udah makai ubat, mata sigi ka amai ngantuk sereta tinduk nadai nya bangat entu nya endar pama udah makai ubat pegila lusa gerai meh nya. Dia madi iya lalu tama nengah pintu belakang. Pintu belakang sigi enda kunchi laban takut nama-nama utai nyadi. Bisi ga orang datai ngesah tudah tuai ari pintu belakang. Sereta madi iya nya tadi udah datai ba bilik besai alai iya tinduk nya dia. Dia iya tan nadai bebah-bah. Alu ngelar kung siku nya ngena duku. Alu mantap pemantap ba tubuh iya. Perut iya achuk, dada iya mega achuk iya ngena perut eh ngena duku ne tadi. Tudah petuai nya tadi nyau rerauh meka minta tulung. Tang ngai nyadi laban rekung iya ga udah nyau ka putus pentap madi iya empu. Mati apai tuai nya tadi, dia iya lalu ngirit bangkai niang nya ke belakang ujung bilik kin. Nemu nya, sebedau iya tama ke dalam rumah madi ke munuh madi iya empu nya tadi, iya sigi udah dulu numbak ke lubang alai deka nguburka tubuh niang nya. Udah nya baru iya munuh lalu ngubur kelti nya ngelamun ngena tanah. Dia iya siang hari nya lalu nanam siti pun pisang lalu dipagar iya enggai ke orang ngachau orang meda tanah nya dia. Nya meh kita meda pun pisang nya galak tumbuh penama semua. Udah nya baru iya pulai baru ke bilik kitu lalu ngelap semua darah ke macha achir ba sebelah bilik enggau dinding. Nya ke tambi dimimpi darah mayuh amai sebelah dinding. Darah iya meh nya. Ti lebuh orang nanya kini ke penunga petuai nya, madi iya madah ke orang. Menyadi iya ke diau ba bilik tu padah ke udah pulai menua nadai diau rumah ditu agi, pia ku iya. Arap meh orang laban kena nemu nama utai ke nyadi. Ti seduai ti pechaya ke jaku aku. Tau tumbak alai pun pisang nya bisi dia bangkai iya. Iya ke batang bendar ka minta tulung ka minta ditumbak ke enggau manah ba tanah kubur kedin begulai enggau tanah kubur besai lalu iya mega ka minta dibalut ngena kain kapan. Nya aja pinta iya. Pia ku Bambang nusi nama utai ti udah nyadi ba bilik dia suba. Ka tegenggam ani seduai mancha ninga nama utai ku Bambang nya tadi. Baka ni dih nemu Bambang? Ku ani nanya Bambang. Tu semengat iya deh. Bisi duduk sepiak kanan aku tu. Endang sigi sengaja dikangau ka aku laban ka nemu nama utai ke munuh iya. Iya madah kediri minta ampun ti nyema ngachau seduai ngasuh seduai takut. Tang nya aja meh chara iya deka madah kediri iya kena bunuh dalam bilik tu lalu minta tulung seduai. Pia ku Bambang wai. Emm ninga pia tadi mancha pan lalu nanya bini iya ni. Baka ni deh kasih agi iya nya bendar amai gia ngayan kediri madah ketua ka minta tulung. Engka amai tuju iya manah menya. Ku mancha nanya bini iya. Bini iya nyaut setuju Bambang pan setuju mega. Dia Ani lalu telipun ngagai polis. Sereta polis datai, sida lalu nusi nama utai ti udah nyadi. Sida polis enda lalu ngerumbak tanah nya tang sida iya ngangauka ukui polis K nine nya ngasuh nyidi bekau nya dia. Amai tau ke enda bisi bangkai ba dalam tanah nya. Kitai mega nemu duai laban ke ukui polis. Ni nya alah dikelalai ka agi. Dia pun pisang nya pan lalu ditebang, tanah nya dia pan lalu dikerumbak orang. Enda entu bangat dalam iga, peda alu ayan kerubung pala mensia nye. Nemu nya amai meh mimpi ani nya tadi lalu amai meh utai ke dipadah ke Bambang nya tadi. Madi ke munuh petuai entadi pan lalu tangkap polis lebuh ke bichara ba mahkamah dia iya nusi nama kebuah iya munuh menyadi ke tuai nya. Nya orang nya nemu cherita iya. Sehari nya mega mancha seduai ani pan lalu pindah ke rumah ari rumah siwa nya seduai sama mutus ati. Enggai diau ba dia agi laban nyu takut pengudah ke nemu utai ti nyadi dia. Dipandak kitai jerita metu bala peninga. Taun beganti taun pengidup ani seduai mancha nyu nyamai senyamai. Perubahan ari segi ekonomi seduai iya ba belanja duit sigi semampai chukup nyentuk ke nyu ulih tebeli kerita baka orang rumah. Lalu diatu mega seduai penyudah maju laban udah muka bisnis kediri empu. Nadai bekuli gawa enggau Cina agi meh seduai iya. Kitai enda meh nemu engka hari seduai ke udah nulung apai tuai ke udah mati nya tadi kini ukai kitai nemu. Au. Udah menunaikan permintaan apai tuai nya ke minta dikubur ba tanah pendam besai enggau dibalut ngena kain kafan. Nya nya aja ke minta apai tuai nya suba enda mayuh. Ani nusi iya kala sekali bemimpi nyau beberapa taun udah ke kes nya meh. Sekali iya bemimpi ku iya. Iya meda petuai nya datai ke rumah baru seduai iya. Ukai enda seduai iya melaki bini mancha enggau ani tu udah meli rumah. Au udah ketemu ngintu rumah nya ngangkun tiang bemimpi ani tu meda petuai nya datai. Tang nganjung seguni emas. Emas penuh seguni melumpa sema ku jaku. Diberi iya ngagai ani ba dalam bilik besai rumah ba bilik besai rumah seduai iya. Manah mua petuai nya ku ani nusi baka ke bedau mati tak beresi baka ke baru udah mandi. Ngena baju burak, tanchut burak, tuchum gaga ketawa lebuh iya nganjung guni nya ngagai bilik ani kia. Ani pia mega gaga meda petuai nya datai nyau ke penudi iya dipeda Ani dalam mimpi dia petuai nya alu nyau ga bejalai enggau bala mayuh ke sama bekena ke baju enggau tanchut burak memagang peda alu ayas lesap dilindung remang burak. Nya ke penudi iya Ani bemimpi ketemu ke petuai nya udah nya iya nadai agi bemimpi nya. Berengkah ari mimpi nya tadi. Pengidup seduai melaki bini enggau sida iya menyanak sigi nadai suntuk enda merinsa utai bisi genap magang. Nyentuk ke diatu seduai iya enti miring ke rumah siti endang ngungkup mimpi nya laban seduai iya endang sigi agi megai pengarap miring ke nya ke nya tadi. Nyadi bala peninga nya ambis cherita kitai wai. Manah amai cherita kitai. Cherita amai udah nyadi ba taun 2021. Au nama orang ke empu cherita tu sigi dikalih ke ngagi nama nama digaga nama tempa ukai nama amai. Tang utai tu amai udah nyadi ba pengidup seduai melaki bini. Emm terima kasih kita udah mending nyentuk ke ambis bala peninga. Aui seram amai neh pama diau tai baka nya parai kitai tundi antu baka nya. Emm pegila aku datai enggau cherita baru. Au terima kasih kita udah mending nyentuk ka ambis bendar kitai neh. Tak tiap malam kitai bisi cherita apuh nadai tayem beketu. Ya beketu iya deh. Pama iya udah chukup genap lima enam iti cuti baru kitai cuti ngambi dua tiga hari pia ne pia iya. Au meri tuan raja cuti meh seraya belelak ke nyawa tu. Ok bala peninga terima kasih udah mending nyentuk kambis betemu kitai ba cerita ti deka datai nya aja ari aku Bejam Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja siga semak selalu always support this channel Panggau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Nya aja bye bye.